kan impian saya. Ah, ini sebenarnya tidak bisa meleleh ya. Ini udah lama kita putus. Jaktim. Anjing 3.630 bahan apa bener Apa nih? unitnya? S2 Ultra 256 3 juta. 36 30 apaan? Mahal dah. SP-nya juga nggak mau masuk sama Semua doang. daftar. Iya. Coba pakai tes pen orinya. Nih, dia kasih Irfan, balikin gue. Nih agak bisa sampai masuk ya kan? Tuh. Kayaknya dalamannya Balikin, kan awas hilang ini ori balikin. enggak, gua langsung cabut tuh. Buka tangannya. Jangan pakai kursi itu dah, kursi gue itu udah mau berisik. Nggak bisa. Gak bisa, sama. Ya. Kenapa ya? Coba coba. Hah? Ori. Ya ini ori. Ini dalamannya. Itu mah berarti dari dalamnya. Tuh, itu kali. Kalau dalaman ya ini ya. Hah? Kalau dalaman itu kali. Harganya masuk enggak? Kalau masuk ya udah masukin aja. Cek aja dulu. Dalamnya mana dah setahu gue ya. Kayak 50 kemarin tuh. Ya tak nanya ke dia.
82 SE. Kelas 1 NIK. Jamalu ya Jamalu. Kalau gitu gimana? Itu. Lupa. 12 256 35 18 149 70 target. Oke, coba. Kak, tapi yang 72 yang aku itu bisa ditulis nggak? Insya Allah. Yang Insya Allah. OGR itu kan yang kamera langsung banget. Bukan yang aku yang belum. Oh yang itu. Itu tuh kayaknya yang Ini spin. itu Oh ya, sinyal. tidak berfungsi. Ya kayak Hah? yang A72 kemarin tuh. Itu apa sih? Yang mana? Mana? A72 yang loncat-loncat. Bukan, satu lagi ada. Gua satu doang dah. Enggak ada. Mana? Satu. Bukan dua. Tumben memori lead. Satu, betul dua, betul juga. Enggak ada, 72 satu lagi ada. Warna Awalnya 52 tuh sinyal. minggu pertama di Bang Brodin ya juga bikin apa sih den dalam gitu, terus di retur ya sesuai gue nggak bisa. A72. Iya 72 Iya, satu doang. Betul gua. ada dua kude sama yang Ada satu gini ya? dua. Masa? Satu judulnya ada dua yang white. Satu. Nah, yang satu lagi itu kemana nih kayaknya baru. Kok gini gimana nih? Ya, ghostat. Bukan ghostas tuh. Kadang mau, kadang kagak. Iya, ghostat. Bukan ini bukan di LCD. Itu emang minus Iya, LCD. ini dalam. Ya pokoknya cek dulu aja sampai habis, ntar tulis minusnya apa. Ayo udah. Kayaknya ada di bawah aku lihat. Jangan kayaknya udah. Iya, itu sama Pia. Cek, Sama Pia sinyalnya. Cek. Salah nggak sih? cek. Satu udah gua masukin ke gudang. Iya, satu juga. Yang kamera loncat ya? Bukan orang. Nih, lu nih dengerin nih. Yang kamera dengerin nih. Yang kamera loncat itu nih. Itu kan tulisannya. Ini mau di repair kamera apa enggak? Enggak, kan ya. Backdoor doang. Terus si Pia marah-marah ke gua. Ini kenapa lu nulis backdoor doang? Katanya sementara minus kamera juga kata Pia gitu. Padahal Iya kan gua bilang Kompel aja, kamera doang. Kamera loncat. tapi lu nggak ditulis buat di repair lagi, ada di bawahnya. Coba gua tulis nanti ke bawah deh. Lu nulis backdoor doang. Kayaknya. Nah, terus yang satu Apaan backdoor? Gua ada catatannya dah. pas diturunin ke repair. Turunin ke repairnya tuh nulisnya backdoor Lu doang. ngapain? Cium ya. Kan? Beresin lagi, kemarin habis diberesin. Ini kameranya juga buram ya kan? Beresin lagi pokoknya yang Udah. mana. Udah rapi. Mana A72? Cek. Cek.
Sekarang Oke. ini repair. Left and right check sound. Left and right check. Warning, this video contains flashes and moving images. Kita memakai data jaringan, sinyal aman ya kan? 169 PR CDC oh nol Emang nggak mau ngambil ke bawah sih ganteng mah. Kan udah selesai makan tuh. Iya kan udah bilang gue udah bawa. Terus Habis. habis. Banyak banget sumpah. Ambil. Buset. Ambil ayo, temenin gue ya. Oke mas. Untuk unit ya. Tuh, di kameranya tuh. Burung. Burung. Satu, dua. Burung ya pak. Nggak mau fokus. Ini harus fokus ya. Tuh kamera tiganya baru fokus. Kamera satunya nggak fokus. Dan ini untuk SP-nya juga nggak bisa sampai full pak. Oh, ya. Agak susah. Bisa sih. Dan dua belas menit.
Dan gitu. Biarkan aku pergi. Tak bisa dipaksakan begitu bisa denganmu harus serahkan Tompel juga cinta tak bisa dipaksakan ini cinta. Band apa nih tuh? Gak ada anu anjir, murah banget. Orang-orang sih. LCD tebel banget. Bang, itu tulisan lu kan, Bang? Itu yang dia ngirim. Tulisan lu kan? Itu yang dia ngirim, Betul banget. Gendot. Tulisan lu apa Benut? Gendot itu es banget sih. Hari ini, Bang. Iya. Ya, Lida, buset dah. Lihat apa itu, Bro? Iya, es buka. Laku 6, Bang. Gendot. Emang sesuai deskripsinya juga layar pernah ganti di programnya udah bocor. Harga 1,4. Pegang, ya. Yang itu aja. Thank you.